Pour beaucoup, Noël est synonyme de joie et de bonheur. Mais pas pour tout le monde, il faut bien être honnête. Pour moi, cette date sera toujours celle où tu es parti trop tôt. Il est fort probable que je ne me remette jamais. Tu étais si belle, si gentille. Je me souviens de cette soirée que nous avions passée ensemble, toi et moi, au coin d'un magnifique feu de bois. Toutes les conditions étaient réunies pour que l'ambiance soit romantique à souhait. Je nous avais acheté un vin millésimé et commandé un repas chez le meilleur traiteur de la ville. Un velouté de potiron avec ses éclats de lard grillé. Une poularde aux champignons des bois avec son écrasé de patates douces. Et, pour couronner le tout, un soufflé au chocolat et noix de pécan. Je me rappelle aussi de ta réaction quand tu avais trouvé la bague dans le ramequin. Ton regard brilla d'un éclat magnifique. Tu me sautas au cou pour m'embrasser avec fougue. J'en ai encore les larmes aux yeux. Tu avais l'air si heureuse. Nous décidâmes de nous marier en tout petit comité. Juste nos parents et nos témoins. Malgré tout, ce fut un jour mémorable. Tu étais sublime dans ta robe, et nous dansâmes tous jusqu'au bout de la nuit. Même tes parents, qui étaient pourtant si coincés, se lâchèrent et se laissèrent prendre par le démon de la danse. La nuit de noces fut torride. Désinhibés par l'alcool, nous fîmes toutes les folies qui nous passèrent par la tête. Nous remîmes le couvert 3 fois, et chaque fois avec la même passion. La vie maritale commença sur les chapeaux de roue. Tu étais si attentionné. J'aimais tellement quand tu me servais le petit déjeuner au lit. Quand tu passais ta main sur mon corps avec tendresse. Il y avait tant d'amour et de désir dans ton regard. Lorsque j'avais de longues et pénibles journées de travail, tu m'embrassais et me proposais d'agréables massages des épaules, qui finissaient bien souvent au lit. Tu me parlais de tes projets, de ton envie de fonder une famille, de tout ce que tu aimais chez moi, en particulier ma douceur et ma gentillesse. Nous passâmes beaucoup de moments agréables tous les deux. Malheureusement, le temps est cruel et l'ennui s'invita au sein de notre couple. La routine ne fut pas le seul élément perturbateur qui nous sépara. En moins d'1 an, tu perdis tes 2 parents. Bien entendu, cela te brisa le cœur, mais sans t'en rendre compte, tu devins également particulièrement détestable. Tu te détournas de moi, me refusant les caresses, l'amour. Tu ne me témoignas plus la moindre attention, ni le moindre geste de tendresse. Quoi que je te dise, tu prenais la mouche. J'avais régulièrement droit à des noms d'oiseaux et autres termes fleuris. Le pire, ce fut les fêtes. Nous nous disputions tellement que nos amis finirent par nous fuir et refuser toutes nos invitations. Noël en particulier était devenu un terrain très fertile de conflits. Tout était motif à me bouffer le nez. Le choix des décorations, la qualité de la nourriture. Tu me reprochais aussi l'absence de nos proches. Une année, tu me reprochas même le programme télé, comme si j'avais la moindre influence sur ce dernier. Mais je devrais faire plus attention à ma façon de parler. On pourrait croire que tu es morte. Alors que ce n'est pas encore le cas. Ton départ me fera peut-être plus de bien que prévu. Mais j'en doute. Sache que je n'ai pas aimé tes réflexions. Et encore moins le fait que tu me jettes ton verre de champagne au visage. Je voulais te faire plaisir, mais tu ne m'as pas laissé le choix. J'ai adapté le châtiment à la période des fêtes. Ça fait quoi?
d'être farcie comme une dinde à la soude caustique. Ça doit te brûler. Je suis navrée de te laisser ce bâillon, mais je n'ai pas envie d'entendre tes cris d'agonie. Noël doit être une période de joie et de plaisir. Je n'en éprouve aucun à cet instant. Mais je veux au moins pouvoir profiter des chants traditionnels. Je sais que tu les détestais. C'est pour cette raison que j'ai choisi d'en profiter en cet instant mémorable pour les écouter. Tu ne m'empoisonneras plus la vie. Bon, soyons magnanimes. Après tout, Noël doit être une fête de pardon et de charité. Je vais donc abréger tes souffrances.